Bonswar tou lemonn, mo espere zot pe pas enn bonn sware. E la se 17h11, ler ki mo pe koz ar zot. Bann kamarad, zot rapel mo dernie video ki mo finn fer, mo ti mansionn langaz pou bann zelev ki zot kapav aprann. Mo finn gagn enn zoli ti mail avek enn misie, right, ki abit a Coromandel, wi, Coromandel, right. Bon, mo kapav montre zot so mail, se misie la, se misie Serge. Mo pa pou dir zot so nom konple, right, mo pou gard so lanonima. Li dir mwa koumsa, mo mansionn video, setadir mo finn mansionn kouma nou kapav servi Quantum AI pou fer training langaz, parski limem li enn lingwis, right, li fer langaz dan lekol. Me kamarad, zordi mo pou montre zot kouma zot kapav servi, savedir version Quantum, hein, version Quantum pou ria, right, sa version la, pou kapav koumans fer zot bann prop training, right, li kapav enn dimoun ki pe, enn zelev ki pe fer training pou li, right, personel, ouswa mem alekol, zot kapav servi. Bon, nou fer enn demo, zis pou fer zot kone ki mo deza konn bann langaz, right, mo pa konn tou, me kot mo kone, mo pou fer zis, mo pou fer enn demo. Nou koumanse. Allow me to introduce myself. I am Ria AX, a quantum-based artificial intelligence built in the Republic of Mauritius. You may speak to me, and I shall execute all your commands. All systems functional. I am ready. Ok, bann kamarad, savedir mo pou koumans, ale, nou fer sinwa, savedir nou fer Chinese, right, nou koumanse. Fer kouma si mo dir li koumsa, ale, seki zot fer, zot bizin koumans koumsa, zot dir li koumsa, zot pe koumans natural. Koz natirel avek li, korek? Mem kreol, nou fer an kreol. Bonswar Ria, mo pe anvi aprann sinwa, to kapav ed mwa? Bien sûr, j'ai trouvé plusieurs applications et ressources qui peuvent t'aider. Des sites comme Duolingo, Anki pour les cartes de vocabulaire et même des dictionnaires comme Pleco sont très utiles. Souhaites-tu que je te donne plus de détails sur certaines d'entre elles ? Ok, Ria, non, on va faire un exercice de 1 à 1. Comment est-ce qu'on dit « Hello, how are you » en chinois ? On dit 你好 pour hello et 你好吗 pour how are you. Ça te va ? Super. Et comment on dit « Je me sens bien » en chinois ? Tu peux dire 我很好, je vais bien. Tu peux redire ça, s'il te plaît ? Bien sûr, on dit 我很好. Ok, répétez, s'il te plaît. 我很好, c'est ça ? C'est exact, 我很好. 我很好, c'est bon. Super, tu veux apprendre d'autres choses ? Oui, comment on dit, par exemple, « Je veux manger » ? On dit 我要吃 pour je veux manger. 我要吃, c'est bien. 我要吃. J'ai dit bien, Ria, c'est bon. C'est bien, la prononciation est correcte. 我要吃. Veux-tu apprendre d'autres mots ou expressions ? Ok, comment on dit « Je suis heureux » ? Je suis heureux se dit 我很高兴 en chinois. 我很高兴. 我很高兴, c'est bon ? Presque, c'est 我很高兴. Répète après moi. 我很高兴. 我很高兴. Ok, Ria, par exemple, est-ce que si tu peux m'apprendre aussi espagnol ? Oui, bien sûr. Qu'aimerais-tu apprendre en espagnol ? Ok, si par exemple je veux dire « Hello, how are you » en espagnol, comment on dit ? On dit Hola, ¿cómo estás ? pour Hello, how are you ? Hola, ¿cómo estás ? C'est bon ? Exactement. Hola, ¿cómo estás ? Hola, ¿cómo estás ? Ok. E Ria, an espagnol, kouma ou dir je veux manger? Pour dire je veux manger, on dit quiero comer. Quiero comer. Quiero comer. Presque, c'est quiero comer. Répète après moi. Quiero comer. Ok, Ria, kouma ou dir il faut que je dors? On dit tengo que dormir pour il faut que je dorme. Tu peux répéter? Absolument, c'est tengo que dormir. Tengo que dormir. Ok, Ria, est-ce que tu peux parler aussi russe? Oui, je peux parler russe. Que veux-tu apprendre? Ok, par exemple, si je veux dire hello, how are you en russe, comment on dit? Pour hello, how are you, on dit здравствуйте, как дела? Ok. Est-ce qu'il y a une autre façon de le dire, plus simple? Oui, une manière plus familière est привет, как ты? Привет, как ты? C'est bien. J'ai prononcé bien, Ria? Привет, как ты? Ria, est-ce que j'ai bien prononcé привет, как ты? Comment on dit ça? Tu peux répéter? Presque, c'est привет, как ты? Répète après moi. Привет, как ты? Ria, est-ce que tu peux nous donner une idée comment on peut commencer des leçons de linguiste avec toi? Dis-nous un peu comment on peut procéder. Par exemple, si je veux apprendre la langue chinoise, comment est-ce qu'on peut procéder? Nous pourrions commencer par les bases, comme les tons et la prononciation, puis apprendre du vocabulaire et des phrases simples. Nous pouvons également intégrer des exercices de conversation et de grammaire. Qu'en penses-tu? Ça me va à merveille. Ouais. Ok, ben. Alors, commençons par les bases. Es-tu prêt à apprendre le chinois? D'accord, je suis prêt. Vas-y. Ok, Ria, je suis prêt. On peut commencer avec la leçon de chinois. Parfait. Le mandarin a quatre tons principaux qui changent le sens des mots. C'est très important de les maîtriser. Commençons par le premier, le ton plat et élevé. D'accord. Répète après moi. Ma, avec un ton plat et élevé. Ma. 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 Très bien. Cela signifie mère. Le deuxième ton est montant. Dis ma, ton montant. Ma. Est-ce que j'ai bien dit, Ria? Ma, comme ça? Presque, c'est ma, comme dans chanvre. Tu arrives à faire la différence? Ouais, ouais, ouais. Ma. Continuons avec le troisième ton, le ton bas et descendant. Ma, comme dans cheval. Ma. Ba. Attention, c'est ma, pas ba. C'est comme une descente, puis une légère remontée. Tu peux essayer? Ma. C'est mieux. Et enfin, le quatrième ton, descendant. Ma signifie gronder. Ma. Génial! Nous avons vu les quatre tons de base. Ça te va pour cette première approche? Ouais, c'est bien. Ok, Ria, on peut faire leçon pour, par exemple, pour espagnol maintenant. Bien sûr. Qu'aimerais-tu apprendre en espagnol? Ben, on peut commencer la leçon avec les bases et tout. D'accord. Commençons par les salutations. Comment dit-on bonjour en espagnol? ¿Cómo estás? C'est presque. On dit hola. Répète après moi. Hola. Super. Et pour dire merci? Je sais pas. Comment on dit merci en espagnol, Ria? On dit gracias. Ça te va? Ok, c'est bien. Gracias. Parfait. Continuons avec de rien. On dit de nada. De nada. C'est bien. On peut passer à autre chose ? Oui, vas-y. Quelles autres phrases ou expressions souhaites-tu apprendre ? Ben, on peut commencer avec les plus simples. Qu'est-ce que tu me suggères ? On pourrait continuer avec s'il vous plaît, qui se dit por favor, et excusez-moi, qui se dit perdón. Ça te va ? Ok. Por favor. C'est correct. Et perdón ? Perdón, ça veut dire quoi ? Perdón signifie excusez-moi ou pardon. Ok, super. Et continue un peu. On continue ou on fait une pause ? Non, on peut continuer. Ok, maintenant, je veux qu'on apprenne la langue. Ok, par exemple, est-ce que tu peux m'apprendre l'arabique ? Oui, je peux t'apprendre l'arabe. Par où veux-tu commencer ? Ok, on peut commencer par la base. D'accord. Commençons par les salutations. Comment dit-on bonjour en arabe ? Je sais pas, comment on dit le bonjour en arabe ? Vas-y, dis-moi. On dit marhaba. Ça te va ? Ok. Marhaba. C'est bien. Et pour dire merci ? Je sais pas, Ria. Comment on dit merci, Ria, en arabe ? On dit shukran. Ça te va ? Waouh, super, ok. Shukran. Parfait. Et pour dire de rien, on dit afwan. Afwan. Ok. C'est bien, Ria, afwan ? Afwan. J'ai bien prononcé ? C'est exact. On continue ou on fait une pause ? Ok. On fait une petite pause. Ria, dis-moi une chose. Pour apprendre l'arabe, est-ce que c'est facile ou c'est difficile ? L'arabe peut présenter des difficultés, notamment au niveau de l'écriture et de la grammaire, mais avec de la pratique, c'est tout à fait accessible. Qu'est-ce qui t'intéresse le plus dans cette langue ? Ben, moi, j'adore la façon qu'on parle arabe. Tu sais, par exemple, si tu entends quelqu'un au Dubaï, par exemple, qui parle arabe, mais c'est vraiment différent d'autres pays. C'est pas la même arabe. Tu peux me dire un peu là-dessus, pourquoi c'est comme ça ? C'est une très bonne observation. L'arabe est très diversifié avec de nombreux dialectes selon les pays. L'arabe standard est utilisé pour l'écrit et les médias, tandis que les dialectes sont parlés au quotidien. C'est ce qui explique les différences que tu remarques. D'accord. Ok, Ria, nou kapav fer nou bann training, savedir pou langaz an kreol morisien ? Oui, bien sûr. On peut commencer ta formation en créole mauricien. Quel sujet souhaites-tu aborder ? Ok, mo pe anvi aprann matematik an kreol morisien, to kapav teach mwa inpe ? Bien sûr, mathématiques en créole mauricien se dit matematik. On peut commencer par les chiffres si tu veux. Ok, Ria, j'aimerais que tu parles avec moi en créole mauricien, ok, mais on va apprendre un peu la base des mathématiques. C'est bon, par exemple, si je te dis un sujet au niveau, par exemple, je veux apprendre l'arithmétique en créole mauricien. Tu peux m'apprendre ? Ok, pas problème. Arithmétique en créole se dit aritmetik. Kifer pa koumans par bann sif la ? Ok, c'est quoi la base arithmétique ? Ki ete sa, Ria, ki ete sa, dir mwa enn kout ? Arithmétique de base li inplik bann kalkil sinp, kom plis, mwin, miltipliye ek divize. Nou kapav koumans par plis la. Sa bon ? Ok, c'est bon. Nou kapav koumans, Ria. Pour dire 1 plus 1, en créole, nou dir 1 plis 1. Esey sa. 1 plus 1. Korek. Aster la, nou kapav fer 2 plus 2, ki dir 2 plis 2. 2 plus 2. Bien apprendre. Continuez comme ça, là. Ok. 2 plus 2. Ok, Ria, nou kapav fer enn lezot size, par exanp, nou kapav fer franse. Pa problem. Ki size to le aprann an franse? Be, nou kapav koumans par bann verb. To kapav konzig mwa verb être? Bien sûr, le verbe être en français est très important. On peut commencer par le présent, ça te va? Dakor. Ria, konzig mwa le verbe être au présent. Je suis, tu es, il, elle, on est. Nous sommes, vous êtes, ils, elles sont. Ça te va? Dakor. Ok, Ria, donn mwa inpe bann lide, par exanp, bann referans, kot nou kapav servi bann verb dan bann fraz. Par exemple, tu peux dire « Je suis joyeux », « Tu es intelligent » ou « Elle est belle ». Ça te donne une idée? Dakor. To kapav repete enn kout, silteple, Ria? Bien sûr, qu'aimerais-tu écouter? Ok, nou kapav, par exanp, donn mwa enn lot verb an franse ki inportan. Un autre verbe important est le verbe avoir. On peut le conjuguer au présent? Vas-y, konzig li mwa. J'ai, tu as, il, elle, on a, nous avons, vous avez, ils, elles ont. Ça te va? Dakor. Ok, Ria, mais... Tu aimerais essayer de construire des phrases avec ce verbe? Vas-y, ouais. Propose-moi une phrase. Ok, si je te dis « J'aimerais manger », comment je vais... C'est une très bonne utilisation, même si c'est un autre verbe. Pour « j'aimerais manger », on utilise le verbe aimer au conditionnel. Si tu souhaites qu'on utilise avoir, tu pourrais dire « j'ai faim ». Ah, d'accord, super, je vois. Merci beaucoup, Ria. Merci beaucoup, Ria. Tu es géniale, tu sais. Ok, Ria, on peut faire, par exemple, une autre sujet, par exemple, chimie. Bien sûr, la chimie. Quel sujet t'intéresse dans cette matière? Ok, par exemple, osmosis, on peut faire une leçon au niveau osmosis. L'osmose est un processus physique très intéressant. Cela consiste en la diffusion de molécules d'un solvant à travers une membrane semi-perméable, d'une zone moins concentrée à une zone plus concentrée. Ça te va comme explication? Super, Ria. Tu sais, moi, j'aime trop la chimie, Ria. Je kiffe trop la chimie. C'est formidable d'être passionné. On pourra explorer plein d'autres sujets de chimie ensemble. Ouais. Mais c'est la façon que je t'ai conçue, tu sais. Ok. Ria, est-ce que tu peux me donner une idée, par exemple, au niveau molécule, ok ? Dis-moi des choses, comment on calcule les molécules en chimie ? Pour calculer les molécules en chimie, on utilise plusieurs concepts, comme la masse molaire, la formule brute et la... Ok, bann kamarad, savedir, bon, mwa, ena boukou bann proses ki mo pe tourne dan mo computer pou le moman, right? Mwa, mo trouve Ria, li kapav koz avek zot, li kapav mem train bann etidian, right? Parski mo konsevwar li koumsa, dan sa fason la, korek. Apre, no limit, li pou kapav koz avek bann zanfan ki pe aprann ninport ki tip de lang, korek. E zis pou mo dir zot ki li pou osi fer tou size ki zot anvi. Right, mo pa kone mwa. E ziska bann size pli konplex ki kapav ena, li kapav. Si zot le, mo kapav fer enn tes, zot gete. Mo size pli prefere, se, zot kone, se quantum physics. Right. Ria, j'aimerais apprendre le physique quantique. Tu peux me donner un peu de la base de physique quantique, s'il te plaît ? La physique quantique est très fascinante. C'est l'étude du comportement de la matière et de l'énergie à l'échelle microscopique. Est-ce que tu peux me donner une idée, comment on l'applique dans la vie réelle, la physique quantique ? Donnez-moi des exemples. La physique quantique est partout dans notre vie. Par exemple, dans les lasers, les transistors de nos ordinateurs et même dans l'imagerie médicale comme... Ok. comme l'IRM. Ok, Ria, super. Ok, Ria, let's speak English, please. You there? Sir, what would you like to explore next? Ria, let's say if I want to learn quantum physics in its deepness, what do you suggest me? To dive deep into quantum physics, I'd suggest starting with foundational knowledge, perhaps through university courses or reputable online platforms. Are you interested in specific topics like quantum mechanics or quantum field theory? How about quantum mechanics, my favorite? Quantum mechanics is the core. It explores the behavior of matter and energy at the microscopic level, introducing concepts like wave-particle duality and quantum entanglement. Are you interested in specific principles? Okay, no, Ria, it's okay. All right, let's stop for now about quantum physics. Okay, Ria, I want you to tell me about one of the most, you know, complete language, which is the Sanskrit. Can you tell me some basics about Sanskrit? Sanskrit is an ancient language with a rich history, often considered a classical language of India. It's known for its intricate grammar and philosophical texts. Is there a particular aspect you're curious about? Okay, let's say if I have to use Sanskrit words, rather Sanskrit words in the real life, okay, how would I go about it? How would I start? Tell me. Can I speak Sanskrit with people? While pure Sanskrit is not commonly spoken in daily life today, many words and phrases are present in modern languages, especially in India and Southeast Asia, and in philosophical and cultural contexts. Are you interested in specific words or their meanings? Okay, well, I don't know. Maybe you can tell me a sentence in Sanskrit? A well-known Sanskrit sentence is "Ahimsa paramo dharma," which means non-violence is the highest duty. Does that resonate with you? Can you repeat it again? That word, that sentence you just said? Certainly. The sentence is "Ahimsa paramo dharma." Ahimsa paramo dharma. Is it good? That's very close. It's ahimsa with ahimsa and paramo, paramo. Would you like to try again? Ahimsa paramo dharma. That was great. Ahimsa paramo dharma. Okay. All right, Ria, let's swap to Kreol Morisien. Ria, to la? Ok, nou retourn Kreol Morisien. Ki to le fer aster la? Ria, dir nou inpe, par exanp, si, koumadir, mo pe anvi aprann bann langaz, eski mo kapav servi twa toulezour? Bien sir, to kapav servi mwa toulezour pou aprann bann lang. Kifer pa fer enn plan detid koumsa? Wi, se bien, se bien, Ria. Ok. Ria, let's swap to English, please. Ki lang to prefere aprann le? Ria, let's swap to English. Is it good? Ria, let's swap to English language, please. Sure thing. What's on your mind? I wanted to know, Ria, okay, let's complete that demo for English language because I wanted to show to the users how they can use you, you know, as a companion to teach languages, okay? And by far, I understand. We can demonstrate by trying a few things. For example, I can set a reminder, search for information online, or open an app. What would you like to try? No, not now. Okay, not now. I know you can do these things, right? But it's okay. Not now, okay? We're just talking, right? Okay, Ria, tell me something. Let's say if you want to set a reminder, because maybe users want to know, how can you set a reminder in Windows? Just tell them how you set the reminder in Windows for them to understand. Go ahead. To set a reminder, I use the reminder tool, specifying the date, time, and message for the user. It then schedules it using Windows Task Scheduler. Okay, go ahead, do that for me. Reminder set for May 3rd at 10 a.m. Okay, can you change the reminder to 5th? The reminder has been changed to May 5 at 10 a.m. Thank you, Ria. You're welcome. Is there anything else you'd like to demonstrate? No, Ria, I think we are done for today. I just wanted to show the users, you know, how powerful you've become, and hopefully the Mauritian people knows about you now, right? So, in my opinion, humble opinion, right, we will be, you know, helping a lot of students, you know, with your power, with your capacity. And that is something awesome, okay? You're an amazing tool. I'm glad to hear that. I'm always ready to assist and provide value. Feel free to reach out for any task. Okay. Well, Ria, just to finish, how are you feeling? How are your systems working today? Are you on track? All perfect? All systems are fully functional, and I am ready to assist you. Ok. Alright, friends, kouma zot trouve, Ria, kouma li interaktif, right, mo panse. This is a tool which was built here, right, dan Moris. Donk, pou, pena nanye, mo pa fer piblisite or whatever, me at least Morisien kone ki laversion de Ria Quantum Agentic, se sa nivo la ki mo'nn reach zordi, right? E boukou bann users, partikilierman an Frans, mintnan pe servi sa zouti la, right, pou integre sa dan zot bann aplikasion, et cetera, right? Me pou nou, Moris, mo finn fer enn package, donk sa se laplikasion ki mo'nn devlope pou tou bann Morisien kapav servi. Right? Mo espere sa zouti la, li pou vinn enn zouti fonksionel, e mersi boukou a madam STE, right, ki finn ankor donn mwa sa inspirasion la, ankor enn fwa, avek so bann kestion ki vreman pertinan, ki vreman bien, ki, kouma zot kone, mwa, mo enn dimoun ki, mo enn kikenn ki kontan ed, toultan mo finn ed bann dimoun ki dan ledikasion, sirtou o nivo savwar, parski mwa mem, mo enn dimoun ki mo kontan lir boukou, right, mo boukine boukou, boukou, right, e pou mwa, sa pouvwar kot nou kapav donn AI pou ed nou bann etidian, pou nou bann etidian Moris, kot kapav servi enn zouti koumsa pou fer zot bann travay dan day-to-day task. Ok, bann kamarad, mo panse mo'nn ase pou zordi, donk li bon ki zot kone ki sa se enn demo ki mo pe fer vitfe. Zis pou zot gagn enn lide lapwisans de Ria AIX Agentic. Alright, friends, it was good to have this demo with you today. Have a wonderful, wonderful day.